kasih sayang Allah. Baa mancari kasih sayang Allah? Kalau dapek nikmat, basukur, dapek musibah, sabar. Indak tatiru Nabi Ayub tadi, sabar sajo. Bu, oh Bu, kalau ibu ditanyo urang, ma nan sayang ibu ka Allah jo suami ibu, a jawek? Yo bana. Tapi supayo ibu jan sasek, bialah Apak tunjuakan. Yalah. Saya lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya. Itu jawabannya yang tepat. Lebih kepada Allah, tidak kurang kepada suami. Bapak juga begitu, Pak. Apak ma nan cinto ka bini apak jo ka Allah? Saya lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada istri saya. Jadi, kalau sudah cinta kepada Allah, kita ingin bertemu dengannya dalam keadaan husnul khatimah. Supaya kita dapat husnul khatimah, harus sabar menerima musibah, syukur menerima nikmat. Kan ndak kalua kaji awak dari judul tu, tu doh? Ndak kan? Di saba sajolah. Kok nyo larian bini di urang, saba sajolah. Katuju lah dinyo tu ka baa kecek awak. Ganti sajo nan lain, jan bacakak lo jo urang nan malarian bini awak tu. Kalau lah lari bini jo urang, ndak katuju apak dinyo tu lai. Lai tadanga dek apak tu? Jan dicari juo, padia sajolah lai. Bu, ado ibu urang Surian ko yang cerdas sekarang mencaleg? Ada? Caleg perempuan dari Surian? Ndak ada doh? Ndak ada. Biarlah di rumah sajo. Nah, di rumah sajolah. Kalau ada suami yang mencaleg, ndak apa-apa. Ya kan? Karena kita keluarga besar di sini. Jadi sebutannya di sini apa namanya, Bu? Sudah Jakarta ini? Masih Tangerang? Sudah Jakarta? Nah, ini warga Jakarta yang berasal dari Surian. Warganya sini karena kartu penduduk ibu di sini. Ibu bisa jadi lurah, ibu bisa jadi camat, ibu bisa jadi anggota DPR. Ya kan? Mudah-mudahan apa saja pekerjaan kita, kalau saya berpendapat, ibu-ibu ini kalau ingin bekerja jo, rancak jadi guru. Kalau di bank, Bu, kalau lah akhia-akhia tahun ko, ibu tangah malam pulang, suami mudo, anyo lah lalok sorang, ibu tangah malam pulang, karano penutupan. Jadi, ndak usah di bank karajo. Kalau ka karajo jadi guru lah, jam kerjanyo ndak bara. Kemudian di jadi guru tu ado tunjangan sertifikasi. Iyo ndak? Iyo. Kalau di Indaruang dulu, Bu, ambo kan karajo ambo salamo 19 tahun manyidang-nyidang karyawan nan ka nikah. Jadi, kalau nyo ka nikah, tu calon bininyo nyo bawa ka kantua ambo. Sakali ambo ka pansiun lai 2007, ado 18 pasang karyawan baru nan ka nikah. Itu saparo karyawan tu bininyo guru sajo. Ambo tanyo, "Baa mangko sapakat sakalian mancari bini guru, Pak?" "Guru ko barasil mandidik anak, Pak." Nyo uraian ciek-ciek. Bapak Pendidikan, Ki Hajar Dewantara, itu ibunya guru. Bapak Doktor Muhammad Hatta, ibunya guru. Inyiak Haji Agus Salim, ibunya guru. Tu nan kaduo, Pak, SK guru ko mudah digadaian di bank. Ya kan? Kalau awak ingin kredit, ado lo pantunnyo dinyo. Lai dapek di ibu pantunnyo? Abih den tunjuakan. Jan lalok dah. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Siteba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangredit oto Innova. Jadi, apak nan babini guru, syukurlah, Pak. Iya kan? apalagi dosen. Ah, sudah tu ambo ingek lai, di Padang banyak jo tajadi ibu-ibu nan ASN ko kan nyo bagaji tatap tu. Ah, suaminyo karajo swasta. Kadang-kadang dapek rasaki, kadang-kadang indak. Ah, gugat cerainyo. Jan tajadi lo urang Surian nan tingga siko ndak? Kini bandiang laki-laki jo padusi ko, anak-anak ambo nan lai basuami, setia sajolah, jan mintak carai. Ya kan? Laki-laki jo padusi kini, Pak, perbandingannyo, lapan padusi, ciek laki-laki. Seluruh dunia. Kama dicari lakinyo nan tujuah lai? Cubolah pikian ibu itu. Laki-laki salapan, padusi salapan, laki-laki cieknyo. Alun nan kamatian lakinyo, ingin jo laki ciek lai. Nyo mudo baru. Iya kan? Ah, kama dicarian. Nanti kalau lah ampia hari kiamat, Pak, khamsina qayyimun wahid. 50 orang perempuan, entah per RT itu, entah per a, satu orang laki-laki. Di daerah tu, 50 padusi, seorang laki-laki. Nyo parabuikan, ko laki den, ko laki den, ko laki den. Ndak pandai tagak urang tu sudah tu. Ya kan? Itulah ampia kiamat nari tu. Jadi anak ambo setia-setia sajolah basuami. Anak ambo nan laki-laki nan mudo setia sajolah jo istri. Iya kan? Caliaklah kalau urang suami istri ko pacah kongsi, Pak. Iya kan? Sansaronyo. Ananda tahu ndak buruang puyuah? Lai. Iko lah kalua di YouTube ko. Puyuah tu gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Tigonyo. Tu mangko puyuah tu ndak barani enggok di radahan kayu. Banyo mancakam jari tigonyo. Mancakam tu harus ado jari ka lakang ciek. Ha, tu. Jadi puyuah tu batalua dalam samak sajo. Aba mangko ketek badan puyuah, bangko singkek ikuanyo. Nyo ndak dapek kasih sayang jo induaknyo. Jadi puyuah ko nan salah bini puyuah, Pak. Apak puyuah elok. Jadi puyuah batino ko jan ananda tiru parangainyo ndak. Ba puyuah batino tu, Pak Ustaz, kalau nyo lah sudah batalua, nyo tabang sajo. Nyo tingga se talua ko. Ya kan? Ndak tantu kama painyo. Ah, puyuah jantan ko lah baitu se di ateh pamatang, ari ka ujan. Kama lah bini den tadi. Talua ka diaraminyo pai. Ya Allah, agiahlah ambo tanago, ya Allah. Bialah ambo maarami talua ko, walaupun iko kewajiban bini ambo. Sambia maaram ko, Pak, nyo imbau jo bininyo. Ibo awak mandanga puyuah jantan maimbau bini ko, Pak. Laruik paratian awak. Siang malam tu. Lai pulang bininyo? Indak. Sampai talua manateh. Lah baraja talua nan manateh ko tagak. Lah baraja nyo tabang pendek-pendek sajo. Batanyo nyo ka apanyo, "Pak, awak caliak buruang lain, ado mama, Pak. Awak ma mama awak, Pak?" "Itulah, Nak, amang ilang ndak tantu rimbo, mati ndak tantu kubua, kama ka apa cari, Nak?" "Saba sajo, Nak, apa akan lai." Ndak ibo-ibo di apak puyuah tu baratoknyo. Jan ditiru tu ndak. Tu batanyo lai, "Kama apak puyuah tu, Ustaz?" Tu itu. Eh, induak puyuah tu. "Mancari laki lo ciek lai, iyo gata." Padohal ado lakinyo, balaki jo ciek lai. Ah, itulah parangai induak puyuah. Jadi, apak kalau ado basiang-siang ladang di puncak, basuo dek apak induak puyuah ko, dabiah sajolah. Nyo gilo balaki tu. Dari balanti ka painan, itu nan gadang muaronyo, dalam balaki bapacaran, itu nan gadang sansaronyo. Dari balanti ka painan, itu nan gadang muaronyo, dalam babini bapacaran, itu nan gadang sansaronyo. Hancur rumah tangga. Kini nyo buek lo istilah, namonyo selingkuh, selingan indah, keluarga tetap utuh. Ndak picayo ambo tu. Keluarga pasti runtuh. Jan kalian tiru induak puyuah ndak? Setia salamo rami talua di. Pak, lai ndak takantua? Saba mambina rumah tanggo di. Jan ditiru ayam jantan. Kalau laki-laki ko, ado nan maniru ayam jantan. A cirinyo ayam jantan tu? Ciri-cirinyo, bulunyo taba, rancak tu, bakilek, susuahnyo panjang, ranggahnyo tinggi, kukuaknyo balenggek. Ayam kukuak balenggek ko di ma banyak? Di Solok. Caliaklah di muko kantua bupati, dibuek urang patuang ayam. Baa ayam balenggek tu kukuaknyo, Ustaz? Ku, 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 u, u. Pagi-pagi nyo malompek ka ateh paga, nyo bae kukuak balenggek, sudah tu nyo gareseh ayam batino. Cir. Cir. Itu parangai apak ayam, Pak. Ado jaguang, nyo kaluaan ka muncuangnyo, nyo masuak lo baliak. Kok, kak, kak, kak. Kok, kak, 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 kok, kak. Ayam batino ko lah tarayu se. Dek ayam jantan ko gagah. Ndak malapor ka Pak Koar, lah bagian se badan. Lamo-lamo tu batalua. Ya kan? Lai sayang suami ka awak? Lai, malakik maram. Kalau lah maram ayam batino, Pak, ndak nyo caliak dek ayam jantan lai doh. Bulu lah tangga, awak lah kuruih, amo lah banyak, ndak katuju dinyo lai. Bia ayam jantan di Surian, ayam jantan di Baso di kampuang ambo, ayam jantan di Jakarta, samo se parangainyo. Asa bininyo lah maram, ndak ado nyo caliak lai. Mujua ayam batino ko lai saba, nyo aram isi talua ko sorang. Jo cirik-ciriknyo nyo tahan. Kalau acoknyo kalua dingin talua nak nateh. Sahinggo ayam maram tu kalau turunnyo sakali-sakali, sagadang tinju ko tahinyo. Lah manateh talua, lah baraja lo anak ko mangakeh, ya kan? Basuolah di bundaran HI suaminyo ko. Ya kan? "Bang, lah lamo nah Bang ndak pulang. Saya cinta Abang, Bang. Saya ndak suka dendam, Bang. Walaupun Abang ndak pulang-pulang selama mengerami telur, saya sabar aja, Bang. Anak ganteng-ganteng sarupo Abang 24 ikua, Bang. Pulanglah Abang baliak, samo kito kakehan anak ko baduo, Bang." Lai amuah ayam jantan ko pulang? Nyo bae pantun rabab pasisia. Janta lado, lado juo, lado digoreng di kuali. Janta manjo, manjo juo, diak udah lah babini ciek lai. Yo kurang aja lah. Jan ditiru parangai ayam jantan tu ndak? Sansaro anak awak. Bini kami mantiak, Ustaz, bacilalek di bibia, saba se awak. Pi kaji saba tadi. Bara na lah padusi ko ngecek aniang se awak. Ado di kampuang ambo, Pak, urang tu bini barampek. "Pak, baa rasionyo, Pak, apak bini barampek ko ndak ado ibu tu bacakak?" Kalau nyo eboh ka awak, jawabnyo aniang tu, tu aja. Atu ko nyo baranti sorang tu mah. Atu tingga pitih lah je. Tu dicium kaniangnyo je. Alah aja. Jadi urang babini barampek ko panyaba, Pak. Baranak ka heboh istrinyo, itu je nyo. Nyo sabar. Aniang. Jadi, Pak, kalau ka mancubo babini labiah dari ciek, harus sabar. Padusi ko ndak amuah dimadu doh, Pak. Minum madu sehatnyo, kalau dimadu sakiknyo. Tapi ado contoh, ko ambo kecek lai buliah? Lai. Di dunia ko ndak bisa bak kato awak doh, Bu. Kalau ado ibu, suami babini ciek lai, itu kadarullah, jan maupek-upek bana. Kadarullah tu, walaupun ati ibu ndak mau manarimo. Kenapa? Ada tertulis di Lauhul Mahfuz bahwa laki-laki ini akan beristri dua. Sudah tertulis itu. Malah kalau menurut sunnah, padusi ko andaknyo mancarian laki bininyo ciek lai. Iyo. Ini ibaratnyo. Akan iyo ndak tatarimo di ibu tu dah. Ha, iyo memang barek kalau manjalankan sunnah tu. Tanyolah Ustaz Khalid Basalamah. Kan acok kalua di Facebook tu. Ah, tanyolah. Tu bininyo mancari bininyo ciek lai. Ini apa? Ya kan? Kalau itu Ustaz Khalid Basalamah. Ha, tanyolah inyo kan. Bininyo mancari bini ciek lai untuak inyo. Ha. Tapi jan gadang nanti, Pak. Bu, di dunia ndak bisa bak kato awak. Itu manuruik kandak Allah. Nabi Ayub bara lamonyo badakwah? Eh, ndak Nabi Ayub doh, Nabi Nuh. 900 tahun. Tapi bininyo ndak patuah ka inyo doh, Pak. Coba bayangkan musibah untuak Nabi Ayub, Nabi Nuh. Iya kan? Ndak mau istri masuk Islam. Coba bayangkan. 900 tahun badakwah. Kalau sudah Nabi Nuh tu badakwah, kan lah pai nyo tu, ah, datang istrinyo ka sinan. "Kamari si Nuh tadi?" "Iyo." "Ah, keceknyo?" "Itu-itu." "Picayo?" "Picayo." Sabab nyo mamanjek, basinggarik, mancancang balandasan. Sadang ambo istrinyo, Pak, ndak picayo jo si Nuh tu doh. Inyo tali akinyo lah putuih ciek tu mah. Jan didangan bana, cek. Ah, kapia lo urang tu baliak setelah dipangaruhi dek istri baliau. Bu, kalau di zaman awak kini ko masih ado nabi, dapek jodoh ibu nabi, gadang ati ndak? Manga nabi RT se laki awak lah gadang ati. Bu, suami ibu lah pakai stempel lo kini. Lah mangapik map lo turun naiak kantua. Alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi RT. Ado kebanggaan dalam hati, suami paguno dek masyarakat. Nah, jadi Nabi Ayub, kecewakah beliau? Tidak, karena itu kadarullah. Ah, sudah tu Abu Lahab lah. Abu Lahab, ibu-ibu, bapak-bapak, itu samalang-malang urang. Laki bini masuak narako. Di ma Ustaz tahu? Ibu-ibu pastilah tahu. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab, wamra'atuhu hammalatal hatab, fi jidiha hablum mim masad. Kaduo-duonyo masuak narako. Tapi ado nan rancak. Lai ndak ba ambo kecek je lai? Nabi Ibrahim. Itu masuak sarugo jo bininyo, masuak sarugo anaknyo, masuak sarugo cucunyo. A nan ma ibu piliah, sarupo Nabi Nuh, sarupo Abu Lahab, atau sarupo Nabi Ibrahim? Tapi nyo babini duo. Ibu lah talanjur mangecekan mamiliah Nabi Ibrahim. Iyo duo bini Nabi Ibrahim. Iyo, nan ciek Sarah, nan kaduo Hajar. Tapi ndak baa doh, Bu. Memang fitrah laki-laki co itu. Tapi Nabi Ibrahim tu, Ibu, ya kan? Inyo ndak inyo nan mancari bini doh. Karano lah 75 tahun, ko catatan di apak yo. Kalau lah 75 tahun apak sudah nikah, indak dapek katurunan, sacarian di ibu bini ciek lai. Tapi 75 tahun, ndak 75 hari dah. Mungkin umua awak se ndak sampai 75, 80-an. Apalagi usia, ambo bapisah jo ibu, itu 42 tahun 3 bulan. Ndak sampai ka 50 tahun. 42 tahun 3 bulan, baliau maningga umua 64, kutiko tu umua ambo 68. Iya kan? Kini kalau iduik jo ibu tu umuanyo lah 68 mah. Ambo 71. Tapi urang lah maningga kan ndak dietong umuanyo lai. Karena dia sudah hidup di alam gaib. Jadi, sore-sore, Bu, Nabi Ibrahim tu tamanuang. Nyo uruik-uruik dek bininyo Siti Sarah ko. "Daim, ba mangko buruak nan manuang, Daim? A nan takana di Daim?" Tu kok jo bahaso awak tu mah. Kito lah lamo nikah, Sarah, tapi belum dapat keturunan. Abang rindu ingin dapat anak laki-laki menjadi nabi. Ya kan? Ndak mungkin tu doh lai, Bang. Bab itu, ambo lah lamo koropos, eh, monopos. Jadi ndak mungkin baranak lai. Tapi ambo caliak urang tuo sehat sarupo abang ko, kalau babininyo baranak. Babininyo ciek lai jo nan mudo je. "Bang, bialah ambo bakorban untuak abang." "Korban a?" "Korban parasaan. Sabananyo ko padiah ko, Bang, tapi demi abang, karano lah 76 tahun lo awak nikah. Bialah ambo carian istri untuak abang." "Sia?" "Itu anak angkek awak dulu, namonyo si Hajar." "Iyo bana," kato Nabi Ibrahim. "Iyo." Laki-laki kalau diago model itu tu, Pak, tu pucuak manjulai tu mah. Hanyo bae dek kambiang mah. Sadang lah dipaga pucuak ko, lai nyo jambo jo di kambiang. Apo lai pucuak manjulai. Nyo lamar lah dek Siti Sarah, Siti Hajar ko. Nyo lamar jo bahaso Mesir, ndak dapek di den. Kito pindah se ka bahaso Solok. Ya kan? A kato Siti Sarah malamar Siti Hajar ko. Badantuang badia dalam kabun, di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di bulan nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Hajar, mau ndak kamu jadi istri kedua bapak angkatmu? Jadi apak angkek buliah nikah jo anak angkek. Bitu-bitu sakecek Siti Hajar. Kalau ado anak ibu dicarian jodoh baitu katonyo, tu tando amuahnyo. Tapi kalau manangihnyo, jan dipaso, ndak amuah tu doh. Tapi kalau baitu-itu katonyo. Ah, tu tando lain tu. Ya kan? Ah, menikahlah Siti Hajar dengan Nabi Ibrahim. Dapek anak Ismail. Dek sabanyo Siti Sarah ko, Bu, kutiko nyo lah baumua 200 taun, dibaliakan wajahnyo sarupo padusi umua 19. Nyo haid baliak. Nyo pergauli dek Nabi Ibrahim. Dapek anak Ishak. Jadi, kalau saba tu ado balehnyo, Pak, Bu. Jadi, saba sadi. Kok babini laki ciek lai saba sadi. Ah, parah, Pak. Parah. Ya kan? Parah. Iya kan? Sabar aja. Dapek anak nan jadi, diagiah namo Ishak. Ishak ko babini, dapek anak Yakub. Yakub babini, dapek anak Yusuf. Sampai ka bawah, Zulkifli, Ilyasa, Ilyas, Daud, Sulaiman, Zakaria, Yahya, Isa alaihis. Masuak sarugo ndak sadonyo urang tu? Ah, karena sabar. Anak Nabi Ibrahim, Ismail, tu ndak ado anaknyo jadi nabi, ciek jo sampai ka cucunyo. Tapi cucu terakhir, entah berapa ratus tahun jaraknya, ribu tahun, maka diangkat jadi nabi, namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuak sarugo ndak? Tapi harus dicarian laki bini ciek lai, kalau lah 75 tahun ndak baranak. Ndak 75 hari doh. 75 tahun ibu sudah nikah, ndak dapek anak, cariannyo bini ciek lai. Lai tadanga dek ibu tu? Pi 75 tahun. Ndak ka sampai ko umua baliau ko 75 tahun ko. Jan lai usia pernikahan, ndak ka sampai ko. Iya kan? Sabab urang kini, bapak-bapak, para jemaah, karano nabinyo pendek umuanyo, Nabi Muhammad, bara umua Nabi Muhammad? 63. Ambo lah bara? 71 lah bara tambahnyo? Lah 9 tahun. Jadi, kalau ado suami ibu nan sagaek ambo ko, maningganyo, jan diratok iyo urang lah patuik mati tu, bidia salah lai. Ustaz lah patuik jo mati tu, iyo. Tapi baa ko alun jo mati lai? Itu ajal alun sampai. Nan kaduo, doa jamaah. Malah ado apak-apak ko tadi, ya, bisa ndak jadi urang sumando kami di Surian, Pak Ustaz? Inginnyo lai manjadi sumando. Amuah jo nyo lai urang lah 71 ko. A sia ko lah nan ka nyo adok angga ambo, entah. Urang lah ampia mati lai, akan nyo cari nyo bini je lai. Ini. Sia tadi tu? Nah, jadi semuanya kita hadapi dengan, saya doakan ananda saya yang kerjanya jadi pedagang di Jakarta ini, ya Allah, gerakkanlah pertumbuhan ekonomi mereka kembali, ya Allah. Ramaikanlah orang belanja ke kedainya, ya Allah. Setelah rezekinya berlimpah, ya Allah, hendaklah dia dapat berbagi dengan fakir miskin. Kalau ada di kampungnya orang membangun rumah tahfiz, ya Allah, gerakkan hatinya untuk mengirimkan uang membangun rumah tahfiz di kampung itu. Dan juga tidak menyia-nyiakan persaudaraannya di kota besar ini. Ya Allah, bahagiakanlah rumah tangga orang Surian ini, ya Allah, seperti bahagianya kakek kami Adam dan Hawa, seperti Ibrahim, Sarah, dan Hajir, seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan istri-istri beliau, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah anak cucu kami yang perempuan anak yang salehah. Jadikanlah anak cucu kami yang laki-laki anak yang saleh. Hindarkanlah generasi kami dari mungkarat dan maksiat, dari narkoba, minuman keras, perjudian, prostitusi, perzinaan, LGBT. Hindarkanlah anak-anak kami dari dosa-dosa besar itu, ya Allah. Kuatkanlah iman kami, sabarkan kami menerima musibah, dan jadikan kami orang yang bersyukur menerima nikmat Engkau, ya Allah. Ampunkan dosa kami, dosa kedua orang tua kami. Bangunkan di kubur beliau raudhatan min riyadil jannah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Buliah ambo bapantun ciek? Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, minum aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan taroknyo. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.